Гьединав чи гьечӀо, гьединав чи муфтилъун гьев толеб мехалъ, гьев гӀадав чи гьениве кколаро. АхӀдила рукӀана киналго, ахиралда щиб ккара, гӀаксалда бусинчӀищха? Кинал гъудин ахӀдила рукӀанщинал данде рахъинчӀищха? Гьанже нилъеда ракӀалде ккани, мисалалъе, гьав щун чи дандеги вахъун вуго, гьав дов мекъи вац кколила, нилъер гӀакълуялъ, нилъеца мисалалъе гӀакълуялда рекъон нилъеца хӀукму гьабуни, нилъеда ккезе буго гъудин. Гъудин ккечӀого букӀине буго Абу Бакр асхӀабас мисал бачараб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Иншаллагь, нилъер гьаб тӀаде бачӀараб цӀияб сонги Аллагьас баракат-рахӀматгун бачӀараб батаги. Нилъеда лъалаха, МухӀаррам моцӀалъул хӀакъалъулъ абула, МухӀаррам моцӀ Аллагьасул моцӀ бугила абулаха. Нилъеца лъагӀел кин байбихьараб, гьедин лъугӀине нилъер лъагӀелила абула. Гьелъ цинги нилъеца кӀванагӀан хӀаракат бахъизе ккелаха, тӀоцебе дидасан байбихьун, начало лъикӀалдалъун байбихьизе. Гьанже гьединго аб МухӀаррам моцӀалъ жаниб ГӀашура къоги бугоха, гьебги лъала нилъеда, 10-абилеб къо ккола гьеб ГӀашура къо. ГӀашура къоялъ кӀал кквезеги, садакъаби гьаризеги, гьебги кутакалда лъикӀаб буго. Цинги нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб бугоха, гъол Муса авараг, гӀалайгьиссалам, хвасарлъиялда хурхун, гъол жугьутӀацаги кколеб буго гъоб ГӀашура къоялъ кӀал. Гъолъие цо рецц гьабун гӀадин, хвасарлъи хӀисабалда, нилъер аварагас, гӀалайгьиссаламас, абулеб бугоха, нилъее рекъараб бугила, нилъер умматалъе хотя бы или 9-абилебги 10-абилебги, или 10-абилебги 11-абилебги кӀал кквезе, нилъее гъодин лъикӀаб бугила. А так жибго ГӀашура къоялъул кӀал суннатаб буго, ккуни кири щолеб, кквечӀони щайин дуца кквечӀебила абизе, нилъеца абизе ихтиярги букӀунареб. Ну, жибго суннатал жал гьариялдалъун нилъ Аллагьасде щолаха. Суннатал жал гьариялдалъун нилъее бигьалъула фарз тӀубазе. Суннаталде кӀвар кьоларев, суннат рехун тарав чияс гъолда релълъун букӀуна фарзги. Нилъеда лъалаха, суннат нилъер аварагасул, гӀалайгьиссаламасул, нух буго, нилъ гаргадула хадидасан байбихьун, нилъее авараг вокьулила абуларищха нилъеца, кинацаго абула, вокьулила абула, цониги чияс вокьуларилаги абуларо, бугониги нилъеца гъосие бокьулеб гӀамал гьабизе ккеларищха? Аварагас, гӀалайгьиссаламас, нилъеда бихьизабураб нух, нилъеца гъоб гьабичӀони, кинабго гьабизе нилъеда итак кӀоларо, кӀвараб жоги нилъеца гьабизе ккола, ниятги букӀине ккеларищха? نية المؤمن خير من عمله абун бугелъул, муъминчиясул ният лъикӀаб буго. Гьелцинги ниятги букӀине ккола, кӀвараб кӀварги кьезе ккола, нилъеда лъала авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вохула нилъеца гьабураб гӀамалалдалъун, гьесухъе гьеб щвезабулел малаикзабиги рукӀуна гьанжегицинха. Нилъеца гьабураб квешлъиги щола гьесухъе, гъосул умматлъида нилъ ругел. Нилъеца гьабураб лъикӀлъиги щола, лъикӀлъиялдалъун вохула, квешаб нилъер рахъалъан бачӀараб мехалъ. Даже эбел-эменцин вохуларо лъималаца квешлъи гьабуни, гьеб нилъеда лъалеб жо бугоха. Гъоги вохилищха. Гьелцинги нилъееги вокьулев авараг, гӀалайгьиссалам, вохизавиялда тӀад чӀезе ккелаха нилъ. Нилъеца абунаха, гьаб лъагӀел начало авал буго, авалалда релълъун ахирги букӀуна, Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха кӀвараб садакъа гьабизе, суннатал кӀваралда тӀад чӀей гьабизе, кӀал кквезе бажарулеб бугони ГӀашуралъул. Гьединго нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, гьаб ГӀашура къоялда хурхун гӀемерал къисаби руго, ГӀашура къоялда хурхун. Гьалда хурхинаризе бегьула, гьаб нилъер заманалда ругел жалгицин гъодин бачӀинаб буго, история букӀунелъул гьаб. Цебе букӀараб букӀа, гьанже букӀа, история продолжается ила абулариха нилъеде. Гъодинго история букӀунаха ина нилъ. Нилъеда ккола гъоб чӀун бугебила, букӀунаро, история ина букӀуна, цебе букӀараб букӀа, гьанже бугеб букӀа. Гъо Муса авараг, гӀалайгьиссалам, гъо ФиргӀавнидаса, гъосул къавмалдаса гъол тӀурун унеб мехалъ, нилъеда лъалаха гъоб море кӀиги хъвалхьун, Аллагьас гъол хвасарги гьарун, гъол ФиргӀавнил гъол гъозул бо жанибе лъугьараб мехалъ, данде анаха гъоб лъен, гъол гӀанкъичӀищха. Гьанже нилъеда лъала гьанже гьагъаб жо Муса авараг гӀалайгьиссалам цӀунизе, гъосул бугеб тӀадегӀанлъи бихьизе, цинги Аллагьасда аскӀов кинав чогъоги бихьизе, ФиргӀавнидаги гъосул чагӀадаги гъо бихьизеги бихьана, нилъедаги бихьула буго, гьечӀищха? Море кӀи хъвалхьине хъвалхьун, гьеб жо нилъеда бичӀчӀине кколаха, Аллагьасул хӀалкӀолъиялъул хал гьабуни, гьеб жо расги гуреб жо бугоха, вообще-го. Аллагьасе гьабизе бокьани, гьеб жо вообще расги гуреб жо буго. Нилъеда кигӀан нилъ дуниялалда вугевщинав чи тӀаделъаниги кӀолареб жо букӀинги лъала нилъеда. Амма жиго Аллагьасе бокьани гъодин букӀунаха. Гьединго нилъеда лъала гьебги ГӀашура къоялъ букӀанила абулаха, ГӀашура къоялъ букӀараб жо бугила. Гьединго ХӀусен, гӀемерал къисаби руго гьеб ГӀашура къоялда хурхун. Гъоб ХӀусен асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, гъоб Карбилаалда гъов чӀвараб мехалъ, гьеб къоги ГӀашура къо букӀанила абула. ХӀусен, разияллагьу гӀангьу, вугоха ГӀали асхӀабасул вас. Руччабиги бихьиналги цадахъ рукӀана гъол. Нилъеда лъала гъоб кӀудиясул, ЧӀикӀаса кӀудиясул тӀахьида хъван буго гъолъул гӀатӀидгоха. Гьанчо гъоб цӀализе бокьарав чияс гъобаса цӀализе бегьула. ХӀусен чӀваялъул къиса, разияллагьу гӀангьу, жибго цӀаларав чиясул магӀу кквезе кӀолароха, гьединаб къиса буго ХӀусен, разияллагьу гӀангьу, чӀваялъулха. Нилъеда лъала ХӀусен асхӀаб, ГӀали асхӀабасул кӀудияв вас вуго, гьев чӀвала рукӀарал чагӀиги, бусурбабилаги ан рукӀарал чагӀилъа гъолги ругел. Гъоб къисаги гьаб ГӀашура къоялъ кканила абула, нилъеда лъала даже гьитӀихӀинаб лъимералъецин гьекъезе лъим кьечӀого, лъедаса нахъ чӀван, гъозда бихьараб жо кӀудияс тӀахьида хъван буго, гъобаса цӀализе бегьула гӀатӀидго. Нилъеца гъоб бициналъе гӀиллаги буго, гьаб ГӀашуралда хурхун буго гъобги. Гъодинго гьанже гъой ХӀусен асхӀаб чӀвала рукӀарал чагӀи, гьаб бициналъе гӀилла бугоха, гьалда хурхун букӀиналъ ГӀашура къоялъ нилъ бицунел ругел. ХӀусен асхӀаб чӀвала рукӀарал чагӀиги какги балел, кӀалги кколел, нилъеца гӀадин, мажгиталдаги хьвадулел гъодинал чагӀилъа гъол рукӀарал. Капурзабаца гурелъул гъол чӀварал. Гъодинал къисаби гӀемер руго, диналъул вацал. Настолько гъозие гъоз кьураб гӀакъубаялъул Къисасул анбия кӀудияс тӀахьида буго хъван. ЛъикӀ гӀатӀидаб къисаги буго, гъозул рукӀарал чагӀиги. Гьагъаб къисаялда гъоба буго, гъосие кумекалъе, гъозул цӀар дагьаб къадар букӀана гъозулха. Гъосие кумекалъе рачӀине дол данде ругел чагӀи, доб рахъалъ ругел чагӀи хӀинкъун, гъов аварагасул, гӀалайгьиссаламасул, внук вукӀинги лъалаго, ясалъул вас лъидахъ гъов вукӀарав, гъов рикӀкӀадаса чи гурелъул вукӀарав аварагас, гӀалайгьиссаламасул. Ясалъул вас вукӀинги лъалаго, гъосул рахъ кквечӀел чагӀиги лъила доб рахъалъ рукӀарал. Рахъ кквезеги бокьун, кквезеги кӀвечӀого, хадуб ракӀ бухӀаралги рукӀана. Гъо чӀван хадуб, уже ракӀ бухӀун пайда гьечӀо, уже гъо чӀваралъулха гъова. Гъов цӀакъ къабихӀаб вообще бада чӀван гьечӀо, цӀакъ инжит вообще кквезе кӀудияб зулму гьабуна гъозоба. Гъодинабго жо букӀуна, диналъул вацал, батӀалъи гьечӀо нилъергиха. Нилъеда, мисалалъе, цо хӀакъаб жо бихьула бугеб мехалъ, хӀакъаб жо бихьула бугеб мехалъ, дица кумек гьабилила дуда ракӀалде ккунилаги абун, дуца гъоб гьабичӀони, гьелъул пайда щиб бугеб? Гьабила, дуца абунаха, гъозги абичӀищха? ХӀусен, разияллагьу гӀангьу, чӀвазе гъор ракӀарараб мехалъ, гъоз гъоркьоса цо-цоязеги абураб, кумек гьабизе бокьун букӀанила абуралъул гъоз. Ну, гъо чӀванаха, гъоз гьабичӀо кумек. Гьанже нилъеца жакъа чамали сон цебе ккун букӀараб жо, нилъеца бицунебищха кумек гьабичӀилаги абун? Гъолде ккезе бегьуларо нилъго тезе нилъеца. Гьав вуго, дов вуго, гъов цо вуго, досие гӀоло бугойилаги абун, нилъеца хӀакъаб рахъ кквечӀого бегьуларо. Щай нилъеца гъо бегьулареб? Мисал гьадинаб буго. Гьанже мисалалъе, Абу Бакр асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, вугоха, нилъеда лъалаха кинав чи вукӀарав. МигӀражалдасан авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀайиланги абун, гъол гӀадамалги божичӀеб мехалъ, гӀадамалги релъанхъараб мехалъ, гъол мушрикиналги гъосде абураб мехалъ, дуда рагӀарабищила дур гьудулас бицунабги жо, гъоб букӀана тӀад издевательствоги гьарун цӀехолабги жо. Дур гьудулас бицунабги рагӀарабищила дуда? Щиб жо гъос бицунабги аварагас, гӀалайгьиссаламасха, жо мигӀражалда вукӀанин абулабгила гъос. Гъоб жо буго цинги нилъер гӀакълуялъги, пикруялъги, нилъеда гьабсагӀат бицунгицин нилъ божизе захӀматаб жо буго гъоб. ГьедигӀанги захӀматаб жо буго. Бугониги, гъос абуна, аварагас, гӀалайгьиссаламас, гьедин абун батани, гьеб гьедин бугила абуна гъос. Гьелдаса гӀажаибаб гьес абуниги бугила гьеб гьедин. Гъолъ сиддикъилан абураб цӀар щвана гъосе. Бихьулеха, гьа, дица цӀехела батана гъосде, гьеб жо гьес абизе рес гьечӀо, гьединаб бихьин гьес абулеб, гьеб кибни, ва щинилъ гӀакълу къабулго гьабулареб жо. Дица цо гъов вихьида цӀехела гъосде гурелъ гъос абураб. Гъос абичӀелъул гъодин, дица гъов вихьида цӀехеда бугин гъосде, дуца щайин гьадин абураб, гьеб жо букӀунеб гурого, гъодин абичӀелъул гъос. Гъос абуна, гьес гьедин абун батани, гьеб гьедин бугила гьеб. Гъодин къваранго нилъееги абизе. Нилъеда, мисал, цо чи вихьулаги вугеб мехалъ, лъалаги вугеб мехалъ, гъос гьабулабги бихьулабги мехалъ, 5-ги, 10-ги, 20-ги соналъ, цин цо рахъ-рахъалъан цо, гьаб нилъеца, гьаб нилъер жакъа бугеб къисаги метер ГӀашура къоялъ хаб бугеб. Метер ГӀашура къо буго. ГӀашура къоялъ ккарал къисаби рицинчӀищха нилъеца началалда? Гьанже гьалгилъа ГӀашура къоялде гӀагарда ругел гьал къисаби нилъер кколарги жалги. Нилъеца гъоб бицунеб буго, нилъги гъодин гъов ХӀусен асхӀабасе кумек гьабичӀел чагӀилъун ккарал чагӀи гӀадин, нилъги ккечӀун рукӀине бицунеб буго нилъеца. Аллагьасда цере нилъ рахъараб мехалъ, Аллагьасда цере нилъ рахъараб мехалъ, нилъер кинабго кӀалалда печатги кьабун, нилъер къаркъалаби, нилъер кинабго гаргадизе байбихьизе бугелъул, щибалъ нугӀлъи гьабизе бугелъул, нилъеца гьабунщинаб жоялъул. Гьеб мехалъ цинги нилъеда кӀоларо цинги, дица гьадин гьабизе букӀанали абизе кӀоларо нилъеда. Гьелъ нилъее къваранго жакъаго цӀодорлъи гьабизе. Гъоб къо нилъеда нахъа буго. Нилъеда бихьула буго, нилъер гӀагаралги хола руго, гӀунтӀаралги хола руго, мадугьалзабиги хола руго, нилъги хвезе руго. Нилъги хвезе руго. Гьанив цониги чи вукӀине гьечӀо. Гьагъавщинав чиясул рухӀ бахъулаго Израил малаик гьечӀищха? Гьагъабщинаб рухӀ бугебщинаб жоялъул. ЦохӀо нилъер гӀадамазул гуро. РухӀ бугебщинаб жоялъул рухӀ бахъулаго, рухӀ бахъи сабаблъун кколаго, витӀулаго, Израил малаикилъа хвезе вуго. Гъов чӀаго вукӀине гьечӀелъул. Гьавщинав чияс рухӀги бахъун, мун дуца лъикӀаб хӀалтӀиги гьабуна, мун гьанив вукӀала абизе гьечӀелъул гъосде. Гъовги лъида хвезе вуго? Нилъги хвезе руго. Хун хадуб уже захӀмалъула. Уже лъугьана кватӀун букӀуна. Гьеб нилъеца щай бицунеб буго гъодинаб жо? Гъов Абу Бакр асхӀабасул, нилъеца мисал бачана, Абу Бакр асхӀабасул вас, Абу Бакр асхӀабасул вас кинав чиха вукӀине кколев? Нилъеца Абу Бакр асхӀабас бицинчӀищха? Аварагзабаздаса хадув гьаб дуниял гӀаламалда гьоркьоб бищун хирияв чи вукӀун вуго Аллагьас Абу Бакр асхӀабха. Абу Бакр асхӀабасул васасда ГӀусман асхӀабас мегеж ккураб чӀвазейилаги абун. Гьеб лъалаго нилъеда. Абу Бакр асхӀабасул васас мегеж ккуна, ГӀусман асхӀаб вуго аварагас, гӀалайгьиссаламас, кӀиго жиндирго яс кьурав чи вуго гъов. Лъабабилев халифа. Абу Бакр, ГӀумар, ГӀусман, разияллагьу гӀангьум. Гъосул мегеж Абу Бакр асхӀабас васаслъила ккура, гъодагӀан Аллагьасе хирияв чияс васас, гъов чӀвазейилаги абун. Гъодинаб гьаб история щай бицунеб бугеб? Гьанже кколебги жоялда сравнить гьабизеха. Сравнить гьабуни, нилъер заманалда кколебги жо гьадинго гьечӀищ гьадин босани. Цо цӀаларав чиясул букӀа, цо устарасул букӀа, щивалевасул букӀа, вас вукӀа, внук вукӀа. Гъос цо гьадинаб жо гьабуни нилъеда рагӀараб мехалъ, гьеб жо букӀине рес гьечӀо, гьев витӀун ватула. Гьес абулаго витӀун ватула, дов чи мекъав ватула, нилъеца абичӀого букӀине буго гьаб бицуна. Гъоб именно ГӀашура къоялъул къоял ругелъул буго нилъеца гьаб бицун, цо къоялъ Аллагьасда цеве щвараб мехалъ, нилъеца лъайчӀел абичӀого букӀине. Нилъ гӀенеккулелги рукӀарал, цинги нилъеца вагӀзаялъул пайдаги босулел рукӀарал, цинги нилъ нахъги рилълъунел рукӀанщинал чагӀи ахӀдела рукӀана, нилъеца гьеб цӀар абизе ккола буго муфтиясул хӀакъалъулъ. РугинчӀищ ахӀдела, нилъеда вагӀзаби рихьула руго. Гьединав чи гьечӀо, гьединав чи муфтилъун гьев толеб мехалъ, гьев гӀадав чи гьениве кколаро. АхӀдела рукӀана киналго, ахиралда щиб ккара, гӀаксалда босинчӀищха? Кинал гъодин ахӀдела рукӀанщинал данде рахъинчӀищха? Гьанже нилъеда ракӀалде ккани, мисалалъе, гьав щун чи дандеги вахъунав вуго, гьав дов мекъи ваце кколел, нилъер гӀакълуялъ, нилъеца мисалалъе гӀакълуялда рекъон, нилъеца хӀукму гьабуни, нилъеда ккезе рес буго гъодин. Гъодин ккечӀого букӀине буго Абу Бакр асхӀабас мисал бачараб. ГӀали асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, чӀвала вукӀарав чияс, гъов кинав чи вукӀарав? ГӀали асхӀаб чӀварав чи. ГӀали асхӀаб ункъабилев халифа. Гьел чагӀи руго, дица абуларги чагӀи руго, нилъ гӀадин чӀаго ругеб мехалъ, мун алжаналде ине вугила абурал чагӀи руго. Абу Бакр асхӀаб вукӀа, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали. Гъол чӀвачӀищха? Гъозе ан букӀана аварагас, гӀалайгьиссаламас, мун алжаналде ине вугила. Гьелда божичӀони, аварагасул амру хадуб, нилъ кафурлъизе рес буго. Гьединаб, мун алжаналде ине вугила абурав ГӀали асхӀаб чӀвала вукӀарав чи, гъоз чӀварав чи, гъоз ккураб мехалъ, гъоз щиб абураб лъалеб нужеда? Гъос абураб, цо жо къотӀун, цо жо къотӀун, гъоз наказать гьавулеб мехалъ, гъос амуго жиндир мацӀ тейила амуго, мацӀалда гъодейила амуго гъос. Гъос щай мацӀ толеб? Гьеб жиндир мацӀ тейила, гьеб инца Аллагь рехсезе кколеб инца. Аллагь рехсезе кколеб. ГьагъадагӀанги Аллагь рехсолев чияс чӀвана ГӀали асхӀаб. Нужеца хал гьабе просто, нилъеда цинги гъодинаб жоялда сравнить гьабизе нилъее история буго цебе. Гъодинго цӀаларавлъи вукӀарав чи данде вахъараб мехалъ, мун лъикӀав чиги вуго, дуда нахъе лъине кколайлаги ахӀдон, сон цере къад. Жакъацин гъоданде вахъараб мехалъ, нилъецаги гӀакълу хӀалтӀизабизе ккола, нилъеда бичӀчӀине ккола. Киб хӀакъаб жо бугебали, киб мекъаб жо бугебали. Гъоб абизе заман щун буго, гъолъ гьадин абулаги буго. Нилъеда ГӀашура къоялъ мисал рачинчӀищха? Гьабги гъодинабго жо буго. ЦӀаларав вуго, тӀахьал руго, гӀемер руго абураб жоялъухъ гуккизе чӀоге. 98 годалдаса нахъе, 98 годалдаса нахъе гьединав чи гьечӀилаги ахӀдон. 10 хадуб сон араб мехалъ, гьев гьадинав чи вукӀунгилаги абун, гьеб гӀакълу гуроха, гьеб буго, гьелде абула, цо росулъ абула, гьединаб жоялда ясал божуларел жо рицине бегьуларила абула. Гьеб буго гӀадамал божуларел жо рицине бегьуларел. Нилъее хӀакъаб жо Аллагьас цебе кьураб мехалъ, нилъеда бихьула буго, гьабулаб бугебщинаб хӀалтӀиги, инаб бугебщинаб буги, машгидал рукӀа, мадрасаби рукӀа, Россиялда бокьараб областалде, городалде ан нуж балагьизе. Нилъер хӀалтӀухъаби камураб бакӀ гьечӀо. Гъоб лъица гьабураб хӀалтӀи? Гъоб дица гьабураб хӀалтӀи гурелъул. Гъоб буго нилъер муфтияс гьабураб хӀалтӀи. Гьелъ, диналъул вацал, валлагьи, гьаб абиялъе гӀиллаги буго, гьале гьедун абула буго, нилъго цӀунизе бокьун абула буго жо буго. ТӀокӀаб батӀаяб цел гьечӀо. Валлагь, биллагь гьечӀо, гьале гьедун абула буго, нилъго цӀунизе бокьун абула буго жо буго. ХӀакъаб жоялъул рахъ ккве. История нилъеда лъала, имам Шамил заманалдаги букӀана. Имам Шамил данде рахъун рукӀарал чагӀиги хваралъул. О, муфти кӀудияс абе цо мажлисалда, хьитар рикӀкӀуна рукӀаралги хваралъул. Гъол чӀаго течӀелъул. Гъол гӀалимзабиги хванаха. Гъодинго нилъги хола. Нилъего лъималазда цӀар те, лъикӀаб цӀар те. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал. Аллагьас нилъее бичӀчӀи кьеги. Аллагьас нилъеда хӀакъаб жо хӀакъаблъун бихьизеги гьабеги, батӀулаб жоялъ нилъ рикӀкӀадги гьареги. Цо къо тӀаде бачӀана, нилъего лъимал нечолеб жо тоге. Нилъеда кин бихьула буго, аварагасул, гӀалайгьиссалам, заманалда букӀараб история жакъа нилъеца кин бицунеб буго нилъго дора рукӀарал гӀадлан. ГьечӀищха? ХӀусен асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, чӀвала мехалъ, гъоба историялда букӀараб, гъо рагъулъ рукӀарав чияс гьадин гьечӀищха бицунеб мисалалъе? Гъодин нилъерги бицуна, метерсез. Гъодин бицунеб мехалъ, гъо ХӀусен асхӀаб чӀвалеб мехалъ, гъов вачӀун вуго цо хӀурруйлаги абун цояв. Жив дур рахъалъ вукӀине вугилаги абун. Гъосде абун буго, мун хӀурруйла абун Аллагьас тархъарав чилаха. Гъос абун буго гъосде, мун тархъарав вугила Аллагьас дуниялалдаги ахираталдаги жужахӀалъул чӀалас. Гъосдаги кӀолаан гури доб рахъалъ чӀезе. Амма гъов чӀечӀо, гъос хӀакъаб рахъ бищана. ЧӀвалев вукӀин лъаниги хӀакъаб рахъ бищана. Бихьинчи цо нухалъ холила абула, абуларищха? Бихьинчи цо нухалъ холила, цояв чи щибаб къойил холила. ЦохӀо нарханищи? Нилъеда хвайила абула гьечӀелъул. Ну, рагӀи-рагӀиги ккараб абизе ккола. Нилъеца абизе ккола, къо ккараб бакӀалъ рагӀи абизе кӀвезе ккола нилъеда. Вац вуго, вас вугойила абизе бегьуларо. Щай бегьуларел лъалебе? НухӀ аварагас, гӀалайгьиссалам, НухӀ аварагас, да, жиндирго васасде гъос абураб мехалъ, гамиде вахайила, гъо полностью дуниял гӀанкъизе билабда, вахинчӀого гъов гамиде. НухӀ аварагас, авараг вукӀана гъов чи. НухӀ аварагасул вас гамиде вахинчӀо, гъов гӀанкъана. Гъосе данде вахъун мисал, гъов гӀанкъана, хвана. Авараг, гӀалайгьиссалам, гьаб дуниял гӀалам жинде гӀоло бижарал, Аварагзабацаги жинде бокьилаан гьесул умматалъ рукӀинейилан абулел аварагзаби гьечӀеха мисалалъе. Гъодинав хирияв аварагас умматлъи нилъ ругел. Аварагас, гӀалайгьиссаламас, кӀвечӀогури мисалалъе, жиндиго дятка хвасар гьавизе. Данде вахъана гури. Муса аварагасде данде ФиргӀавн ккун вукӀана, гъодинго нилъер аварагасде данде гъосул ФиргӀавн гӀадин данде вахъана гури гьав. Хвасар гьавичӀогури. Нилъецаги гьаруларо. Аллагьас абунечӀищха, хвасар чи тӀовитӀулев чи жив вугила. Нилъеца чи тӀовитӀуларо, амма нилъеца бицине ккола, нилъеца абизе ккола, дугӀа гьабизе ккола. Нилъ цониги чи квешаб рахъалде ккеялдаса рохулел чагӀи гуро нилъ, рохизеги бегьуларо. Диналъул вац, нилъер иман камиллъуларо, дуе дурго диналъул вацасе гӀадин жо бокьичӀони. Дуего кин бокьула? Гьелъ нилъеца дугӀаги гьабила. КӀвараб хӀалтӀиги гьабила, кӀвана хвасар гьаризе хӀаракатги бахъила, нилъеца кӀвараб жо гьабила. Гьеб мехалъ цинги гурела жо все равно вачӀунарила лъугьарав чиясда хадур нилъго ине бегьуларелъул. НухӀ авараг васасда хадув инчӀогури, гъо гамидаса кӀанцӀичӀогури гъо. Вас хваралъухъ холин жойилаги абун. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, инчӀогури гъосда хадув. Гъодинаб жо букӀуна. Абу-Бакар асхӀаб, мисалалъ, Абу-Бакар асхӀабасул вас инсуда хадув инчӀогури. Гьелъ, диналъул вацал, вацуго, васуго, гӀагар вугойила абураб жоялда нилъ балагьизе бегьуларо. Нилъеца хӀакъаб жоялъ рахъ кквезе ккола щив данде вугониги. Эмен данде вугониги васас кквезе ккола, асхӀабзабазул кин букӀараб. АсхӀабзабаца аварагас гӀалайгьиссалам заманалда асхӀабзаби данде вуго, эмен вугониги, вас вугониги, гъол стараться гьарулаан жидецаго чӀвазе. Гъов гъазаваталда гъоб щай, гъоб цогиясги чӀван ккечӀого мукӀине, жинцаго чӀвани рахӀат букӀина, ракӀги парахат букӀина, досде ццинги букӀинаро, кигӀан бугониги вац вас вокьулелъул. АсхӀабзаби гъодин букӀана: «أشداء على الكفار رحماء بينهم». Цоцадехун рокьи лъикӀал, цоцадехун рокьи хира, тушманасдехун ццин квеша. Гъодинал рукӀана асхӀабзаби. Нилъецаги цинги гьелъ абулаго, нилъеца тӀоцебе дугӀа гьабила абичӀищха, ццин бахъила абичӀо. Ццин дугӀа гьабе, Аллагьас битӀун ккезавеги. Гьеб мехалъги битӀун ккечӀони, гьеб мехалъги хӀакъаб рахъ бищичӀони, дуца дурго позиция бихьизабе кколаха. Яги мун кваранаб рахъалъ вукӀине ккола, яги квегӀаб рахъалъ вукӀине ккола. Алжанги жужахӀги кӀи-кӀи гьечӀелъул. Цо алжанги буго, цо жужахӀги буго. Аллагьас абун буго, жинца жужахӀ цӀезабичӀон тезего теларила. Кин цӀезабилеб? Бокьани Аллагьас цо чи гьавила гъоб цӀолев, кин гьабунги гъоб цӀезе буго. Гьелъ цинги, диналъул вацал, хӀакъаб бищизе ккола. Нилъеда лъала Къуръаналъ аятги буго: «فماذا بعد الحق إلا الضلال». ХӀакъаб цо букӀуна, кӀиго хӀакъаб букӀунаро. Амма аварагас гӀалайгьиссалам заманалдаги абураб буго, хӀакъаб бачӀараб мехалъ батӀулаб жо гъоб ссуна. Аварагас гӀалайгьиссалам дандеги рукӀана гӀадамал, ругинчӀищха? Нилъер гьаб заманалдаги данде руго гъовго муфти удиясде. РукӀунаги абун, хӀакъаб кида къаде бергьине буго. Нилъеда ккезе бегьуларо киданиги, Аллагьас гьаб дин дун стараться гьавун, дида ккела мисалалъе, дица гьабуни гьаб цебе уна, гьабичӀони унаро. А дица росулъ хӀалтӀи гьабуни гьаб уна, гьабичӀони унаро, уна, миллионухъа лъикӀ уна. Дица гьабичӀониги уна хӀалтӀи исламалъул цебе. А дица абулеб, дибирас абулаго, дица гьабичӀониги хӀалтӀи уна. Щай гъоб хӀалтӀи цебе уни? Аллагьасе бокьани, Аллагьас гьаб дин щула гьабула, тӀадегӀан гьабула, даже квешав чиясдалъунцин. Квешав чиясдалъунцин Аллагьасе бокьани. Гьелцинги нилъее лъикӀаб щиб бугеб? Гьанчи, гьан квешав чиясда гьабулеб бугила чӀей гуро. Нилъее лъикӀаб буго хӀакъаб жоялъ рахъги ккун, хӀакъаб рахъалда нилъго ругони лъикӀаб буго нилъее. Поддержкаги гьабун. Цо къоялъ нилъер лъимал дадал цӀар абураб мехалъ, гьадинан чӀечӀого вукӀинеха. БагӀарлъичӀого вукӀине. Валла, дир эмен вукӀана, имам Шамилиеги ватарав, дир эмен вукӀана, дедушка вукӀана, гьанчи вуго имамасеги ватарав. Ила абунелъиги ишха нилъее. Гьеб лъикӀаб буго. Вищунгелъул имамлъун. ГьечӀищха? Дагъистан ругищина гӀалимзабиги ракӀарун 98-голдалъ дов Сайид МухӀаммад кьвагьизавураб мехалъ, гъоре ине киналго чагӀи хӀинкъараб мехалъ, жакъа чӀвала, метер чӀвала ругел заман, нилъер лъалелъул гъоб заман. ГӀадамас тӀаде босичӀелъул. Гъосги босанго гӀодилаго. Гъос абичӀищха, видео бугури. Амма жинде данде рахъани, Аллагьас нужеца жаваб кьезе бугел, амма нуж гъобаго. Рахъана гури данде. Данде рахъана. Амма жаваб кьелаха Аллагьасда цебе. Гьедин бигьаго жо букӀунаро. Аллагьас толаро. ХӀакъаб жоялъ кидаго, кидаго бергьине буго хӀакъаб жо. ЗахӀмалъи букӀине буго. ЗахӀмалъи букӀине буго. Кидаго букӀана аварагасда байбихьун, гӀалайгьиссаламасда байбихьун, нилъер заманадаги буго, захӀмалъи букӀуна. Гъоб хӀакъаб жоялда бащадго гӀадин букӀуна, гъоб мекъаб жоги цадахъ хӀалтӀула. Ну, гьаб кидаги бергьуна. Щай? Аллагь хӀакъаб рахъалда вукӀелъул. Гьелъ, диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нахъеги абулаго, Аллагьги бицунеб буго, нилъго ритӀун ккезе бокьун, нилъеца хӀакъаб жоялъул рахъ кквезе бокьун, тӀокӀаб батӀаяб целги гьечӀо. Нилъеда Аллагьасда цеве щвараб мехалъ батулеб жо буго нилъеца гьабураб лъикӀлъиги ккураб хӀакъаб рахъалъ. БичӀчӀичӀеб суал бугони, мисалалъе, муфтиясда хурхун, муфтияталда хурхун, бичӀчӀичӀеб суал бугони, бокьараб букӀуна. ЦӀехехъале. ЦӀехеде бегьулагури. Дида хурхун цо жо бугони, цӀехеде бегьулагури. Дица, мисалалъе, мекъаб жо абулаго рагӀани, цӀехеде бегьула. Гьас мекъаб жо абулаго рагӀани, цӀехеде бегьула. ЧӀаго ругелъул. Гурин, все равно жо данде вукӀине вугилан гьамуги чугуни, битӀун кколароха. Аллагьас нилъ цӀунайги, нилъер лъималги цӀунайги, нилъер наслабиги цӀунайги, Аллагьас нилъеда кидаго хӀакъаб жоялъул рахъги ккун, хӀакъаб жоялда цадахъ рилълъанхъе тавфикъги кьеги, нилъеца гъоб тӀоцебе абухъего. Гьал ГӀашура къоялъ ккарал къисаби гӀемер ругелъул, именно гьединал. Гьагъадинал къисаби гӀемер ругелъул, гьелъ бицана гьабги, метер ГӀашура къоги буго нилъер.